Bu kadar kendine güvenme delikanlı. Ne kadar iyi olursan ol, asla dikkatleri üstüne çekme. Bu en büyük hatan olur. Her zaman küçük görünmelisin. Sessiz ol. Küçük adam ol. Aptalı oyna. Cüzdanlıyı. Saf görünen zeki ol. Bana bak. Başlarda beni küçük gördüler. Sen bile evrenin efendisi olduğumu tahmin edemiyorsun değil mi? Ben bir sürprizim Kevin. Geldiğimi asla görmezler. Sende eksik olan bu.